Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant yr Aelwyd ar y pedwerydd Sul wedi'r Drindod. Thema ein gwasanaeth y bore yma yw gwahoddiad. Gwahoddiad Iesu'n i ddod a gorffwys ynddo. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. A'th gadw di yng nghariad Crist. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrugaredd. Bydded i'th nerth orchfygu ein gwendid, i'th lewyrch oleuo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy Fab, ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha, Crist trugarha, Crist trugarha. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha. Cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau ger bron yr holl alluog Dduw. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy Fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, a'ch rhyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Trugarha wrthym, trugarha wrthym, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Duw Dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r Arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r Ysbryd Glân, sydd o'r uchaf yng ngogoniant Duw Dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer y pedwerydd Sul gwedi'r Drindod. Gweddïwn. O Dduw, gwarchodwr pob un sy'n ymddiried ynot, nad oes dim yn nerthol hebot ti, na dim yn sanctaidd. Ychwanega ac amlhad y drugaredd arnom, fel y gallwn, a thi yn llywodraethwr ac yn arweinydd i ni, dreiddio trwy bethau tymhorol, fel na chollwn yn y diwedd y pethau tragwyddol. Caniatâ hyn, Dad nefol, er mwyn Iesu Grist ein Harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o lyfr Zechareia. Llawenhân fawr ferch Seion, bloeddian uchel ferch Jerusalem. Wele dy frenin yn dod atat â buddugoliaeth a gwaredigaeth, yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn, ar ebol llwdn asen. Tyr ymaith y cerbyd o Ephraim a'r meirch o Jerusalem, a thorir ymaith y bwa rhyfel. Bydd yn siarad heddwch â'r cenhedloedd, bydd ei lywodraeth o fôr i fôr, ac o afon Euphrates hyd derfynau'r ddaear. Amdanat ti, oherwydd gwaed cyfamod rhyngom, gollyngaf dy garcharorion yn rhydd o'r pydew di-ddŵr. Dychwelwch eich amddiffynfa, chwi garcharorion hyderus. Heddiw yr wyf yn cyhoeddi i chwi adferiad dau ddyblyg. Dyma air yr Arglwydd. Graslon a thrugarog yw'r Arglwydd, graslon a thrugarog yw'r Arglwydd. Graslon a thrugarog yw yr Arglwydd, araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Y mae'r Arglwydd yn dda wrth bawb, ac y mae ei drugaredd tuag at ei holl waith. Graslon a thrugarog yw yr Arglwydd, graslon a thrugarog yw yr Arglwydd. Y mae dy holl waith yn dy foli, Arglwydd, a'th saint yn dy fendithio. Dywedant am ogoniant dy deyrnas, a sôn am dy nerth. Graslon a thrugarog yw'r Arglwydd, graslon a thrugarog yw'r Arglwydd. syrthio, ac union yr holl rai gwargam. Graslon a thrugarog yw'r arglwydd, graslon a thrugarog yw'r arglwydd. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Matthew. Gogoniant i ti, o Arglwydd. A phwy y cymharaf y genhedlaeth hon? A mae'n debyg i blant yn eistedd yn y marchnadoedd ac yn galw ar ei gilydd, Canasom ffliwt i chwi, ac ni ddawnsiasoch. Canasom alarnad, ac nid wylasoch. Oherwydd daeth Ioan, un nad yw'n bwyta nac yn yfed, ac y maent yn dweud y mae cythraul ynddo. Daeth mab y dyn, un sy'n bwyta ac yn yfed, ac y maent yn dweud, Dyma feddwyn glws, cyfaill i gasglwyr trethi a phechaduriaid. Ac eto profir gan eu gweithredoedd fod doethineb Duw yn iawn. Yr amser hwnnw dywedodd Iesu, Yr wyf yn dy foliannu di, O Dad, Arglwydd nef a daear, am i ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a'r deallusion, a'u datguddio i rai bychain. Ie, O Dad, oherwydd felly y rhyngodd dy fodd di. Traddodwyd i mi bob peth gan fy nhad. Nid oes neb yn adnabod y Mab ond y Tad, ac nid oes neb yn adnabod y Tad ond y Mab, a'r rhai hynny y mae'r Mab yn dewis ei ddatguddio iddynt. Dewch ataf fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe roddaf fi orffwystra i chwi. Cymerwch fy iau arnoch, a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf, a gostyngedig o galon, ac fe gewch orffwystra i'ch eneidiau. Y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn, a'm baich i yn ysgafn. Dyma Efengyl yr Arglwydd. Moliant i ti, O Grist. Dywedodd Iesu, Dewch ataf fi, bawb sy'n flynedig ac yn llwythog, ac fe roddaf fi orffwystra i chwi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon, ac fe gewch orffwystra i'ch eneidiau. Yr wythfed a'r nawfed adnod ar hugain o'r unfed bennod ar ddeg o'r Efengyl yn ôl Sant Mathew. Gwahoddiad sydd o dan sylw y bore 'ma. Gwahoddiad sy'n cael ei estyn i bob un ohonom. Gwahoddiad Iesu i bawb sy'n flinedig ac yn llwythog i ddod ato, gollwng gafel, a gorffwys ynddo. Mae'n wahoddiad i bawb sy'n brysur. Mae'n wahoddiad i bawb sy'n ceisio cario holl bwysau bywyd ar eu hysgwyddau eu hunain. Mae'n wahoddiad i bawb sy'n teimlo pwysau euogrwydd am beidio â gwneud digon, beth bynnag yw ystyr y gair digon i ni. Fel y gwyddom, mae rhywbeth arall angen ei wneud o hyd. Mae'n wahoddiad i bawb sy'n teimlo pwysau pryder ac yn gofidio am y dyfodol. Mae cymaint yn ein bywydau sy'n gwneud i ni deimlo'n blinedig ac yn llwythog, ac eto, treuliwn ran helaeth o'n hamser yn ceisio cario'r beichiau trymion ar ein hysgwyddau ein hunain, gan dybio nad oes gennym unrhyw ddewis arall. Efallai teimlwn y blinder a ddaw yn ystod y cloi mawr, o golli strwythur yr wythnos oedd yn gymaint yn rhan ohonom, a'r canlyniad bod pob dwyrnod yn asio i'w gilydd yn un dwyrnod hir undonog. Mae'n rhyfedd meddwl, er mor ddeniadol yw gwahoddiad Iesu, bod tueddiad ynom i fod mor gyndyn i dderbyn y gwahoddiad hwn a'r gorffwystra y mae'n ei gynnig i ni. Pam ydym ni mor gyndyn, tybed? Pam ydym ni mor anfodlon i dderbyn gwahoddiad Iesu a gorffwys ynddo? Efallai ein bod yn teimlo mai i bobl eraill y mae'r fath wahoddiad, ac nad ydym angen ei dderbyn. Wedi'r cyfan, Mae pobl eraill sy'n llawer mwy blinderog ac yn llwythog na ni. Ond hunan-falchder yw hyn. Yr hunan-falchder sy'n peri ni gredu y gallwn ni gario holl bwysau bywyd ar ein hysgwyddau ein hunain ac nad oes angen unrhyw gymorth arnom. Yr hunan-falchder sy'n perthyn i'r natur ddynol. Yr hunan-falchder sydd mor barod i ddweud nad oes angen Duw arnom, a'n bod yn ddigon cryf ac yn ddigon galluog i fyw hebddo. Efallai byddai rhai yn ystyried derbyn y fath wahoddiad yn wendid, gan gredu nad oes angen Duw arnynt i fyw bywydau cyflawn. Yng ngeiriau'r Salmydd, Yr ynfyd a ddywedodd yn ei galon, Nid oes un Duw. Ac mae yna rywbeth yn ein cymdeithas sy'n gosod pwyslais mawr, a gor-bwyslais, ar brysurdeb, a llenwi ein bywydau â gweithgarwch di-baid, fel petai y mwyaf prysur yw ein bywydau, y mwyaf cynhyrchiol ydynt, ac o ganlyniad, y mwyaf gwerthfawr ydynt yng ngolwg eraill. Dim ond bwydo ein hunan-falchder yw hyn, a'n gwneud ni'n llai parod i dderbyn gwahoddiad Iesu i orffwys ynddo. Cawn ein hudo gan y fath feddylfryd sy'n gosod pwyslais ar brysurdeb, ac mor chechrwraidd ydyw, mae'n hawdd i ni syrthio i'r fagl hon, a llenwi ein bywydau â chymaint nes ein bod yn colli ein hunain yng nghanol pwysau y prysurdeb, ac yn fwy na hynny, colli golwg ar ein hunain fel plant i Dduw. Pan mae hynny'n digwydd, cawn ein blino'n hawdd. Mae ein gallu i garu ein hunain a charu eraill yn lleihau, ac yn lle canolbwyntio ar berthynas a beth sy'n bwysig yn ein bywydau, mae ein holl egni yn mynd ar gyflawni tasgiau a chadw'n brysur. Mae hyn yn gymaint o broblem i'r byd seciwlar ag yw i ni, Gristionogion. Rwy'n cofio un diwinydd yn taro'r hoelen ar ei phen pan ddywedodd, Yr ydym ni Gristionogion wedi creu problem enfawr. Yr ydym wedi cyfnewid cyfiawnhad trwy ffydd a chyfiawnhad trwy brysurdeb. Nid ein gweithredoedd sydd yn ein cyfiawnhau er mor dda neu mor niferus ydynt. Na, yr ydym eisoes wedi ein cyfiawnhau trwy ein ffydd yng Nghrist Iesu, sy'n dweud wrthym, ein bod yn gwerthfawr nid oherwydd yr hyn yr ydym yn ei gyflawni, ond am fod Duw yn ein caru ni, ac nid oes dim o'n heiddo ni a all leihau nac ychwanegu at ei gariad tuag atom. Y mae cariad Duw yn ddiamod, er mor anodd yw hynny ni ei dderbyn ar adegau. Does dim angen i ni brofi ein hunain i Dduw. Mae ceisio profi ein hunain yn rhan o'n hunan-falchder, ac mae hunan-falchder yn wrthun i ffydd. Mae ffydd yn gofyn i ni ollwng gafael a gweld ein hangen am Dduw a'n dibyniaeth arno. Mae ffydd yn ein galw ni i weld nad oes angen i ni gyflawni popeth yn ein nerth ein hunain, ond dibynnu yn hytrach ar nerth a chariad Duw i'n cario ni trwy'r cyfnodau blinderus a llwythog. Mae hunan-falchder ar yr un llaw yn dweud wrthym i fwrw ymlaen beth bynnag y gost, mae modd gorchfygu yn ein nerth ein hunain. Mae ffydd, ar y llaw arall, yn ein gwahodd ni i gael hoe a gorffwys ac i ystyried a yw'r gost yn werth yr ymdrech. Ydy pwysau'r iau yn rhy drwm? Ai dyma'r iau yr ydym wedi dewis ei chario? Ai hon yw'r iau y mae Duw yn ein galw ni i'w chario? Neu ai hon yw iau y disgwyliadau a'r dymuniadau y mae eraill yn ein disgwyl i ni ei chario? Da i ni gofio geiriau Iesu, Meddyg, iachâ dy hun. Oherwydd dim ond ni ein hunain all weld yr iau yr ydym yn ei chario, a ni yn unig all gymryd y ffisig a derbyn y gwahoddiad Dewch ataf fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe roddaf fi orffwystra i chwi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwyf gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon, ac fe gewch orffwystra i'ch eneidiau. Hefyd, wrth i ni ystyried y cyd-destun, fe welwn reswm arall pam yr ydym yn gallu bod yn amharod i dderbyn y gwahoddiad i orffwys yn Iesu. A phwy y cymheraf y genhedlaeth hon? gofynnai'r Iesu. Y mae'n debyg i blant yn eistedd yn y marchnadoedd ac yn galw ar ei gilydd, Canasom ffliwt i chwi, ac ni ddawnsiasoch, canasom y larnad, nid wylasoch. Roedd Iesu yn cymharu ei gyfoedion fel plant oedd yn rhy ystyfnig i chwarae ac i ddawnsio naill i alaw lon cerddoriaeth briodais, na chwaith i alaw leddf cerddoriaeth angladdol. Hynny yw, roedd ei gyfoedion yn rhy ystyfnig i dderbyn datguddiad a gwahoddiad Duw i newid eu bywydau. Yr oedd Ioan Fedyddiwr yn rhy llym a dieithr ei ffordd, ac felly er mwyn dibrisio ei alwad i edifarhau, fe'i galwasant ef yn gythraul. Ar y llaw arall, daeth Iesu gan gyhoeddi dyfodiad teyrnas Dduw, ac yr oedd yn rhy gyffredin, yn rhy barod i gyfeillachu a chasglu'r trethi a phechaduriaid, ac felly, er mwyn dibrisio ei alwad a'i wahoddiad i wledd y deyrnas, fe'i galwasant ef yn feddw'n glwff. Mae'n hawdd gwneud esgus pan nad ydym wir am dderbyn gwahoddiad, pan nad ydym yn gweld yr angen i wneud rhywbeth, neu pan nad ydym wir am newid. Fe allwn ni ddod o hyd i ryw esgus yn weddol hawdd, a chyfiawnhau yr esgus hwnnw i ni ein hunain. A dyna'r peth. Wrth dderbyn gwahoddiad Iesu i orffwys ynddo, mae'n gofyn i ni newid ein ffordd o fyw. Mae'n golygu gollwng gafael o geisio rheoli popeth. Mae'n golygu cyfaddef i ni ein hunain bod angen gorffwys arnom, bod angen Crist arnom. Ac mae hyn yn haws ei ddweud na'i wneud, ac fe wyddom ni hyn o brofiad. Weithiau mae'n teimlo'n haws i fwrw ymlaen gan gario'r iau, y baich yr ydym wedi gosod ar ein hysgwyddau, neu disgwyliadau y mae eraill wedi gosod arnom, neu i ddefnyddio un o ymadroddion yr hen ficer Rhys Pritchard i hwrnu yn dy bechod, nag i ddihuno, derbyn y gwahoddiad, gollwng gafel, a gorffwys yng nghariad Iesu, a diosg iau ein natur bechadurus hunan-falch, a rhoi arnom iau Crist. Mae'r gwahoddiad yno. Mae'r gwahoddiad i bawb. Mae'r gwahoddiad yno i fwrw ymaith ein hunan-falchder, i ddiosg yr iau yr ydym mor gyndyn i'w osod i lawr. Mae'r gwahoddiad yno. Be sydd yn ein hatal ni rhag ei dderbyn, tybed? Wrth orffwys ar Iesu, fe welwn ein gwaw gwerth fel plant i Dduw a gwrthrych ei gariad anfeidrol ef. Cariad a welwn pan gymerodd Iesu ein hiau ni a'i chario i'r groes, a'i chroshoelio yno er ein mwyn ni. Does dim angen i ni brofi ein hunain i Dduw, nac i neb arall. Y mae Duw wedi dangos ei gariad tuag atom yn ei Fab unwaith ac am byth ar y groes. Wrth i ni dderbyn ei wahoddiad, ac wrth i ni orffwys ynddo, fe gawn adferiad bywyd a chyflawnder bywyd. Ac wrth orffwys ynddo, tywysog bywyd Iesu Grist, fe gawn y gallu i fwrw ymlaen â'n gwaith o fyw ein ffydd yn ein pwys ein hunain ac yn ei gariad ef, a rhyfeddwn mor ysgafn yw ei iau. Yng ngeiriau Eben Fardd, Pwyso'r Iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysau i gyd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl-gyfoethog, Creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef ein Harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd, disgynnodd i uffern, Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ai blinderog wyt a llwythog, ai mewn trallod trist, tyred ataf fi a gorffwys, medd y Crist. Ymdawelwn a gorffwyswn yng Nghrist. wrth i ni offrymu'n Tad Nefol ein gweddïau trwyddo yn nerth yr Ysbryd. Arglwydd Dduw, yr ydym yn codi pawb sy'n flinderog ac yn llwythog o'th flaen di, boed iddynt gael gorffwys i'w heneidiau. Cadw'r eglwys yn gadarn yn nisgeidiaeth Crist, trwy bregethu'r efengyl sy'n arwain at adnewyddiad, adferiad a chyflawnder bywyd, a chadwa hi rhag syrthio i'r fagl o brysurdeb a gweithgarwch di-baid, gan osod beichiau trymion ar eraill. Helpa ni oll i fod yn blant i ti, sy'n ymddiried yn dy gariad tragwyddol, a'r cyfiawnhad a ddaw trwy ein ffydd yng nghroes ein Harglwydd, ac nid trwy ein gweithredoedd ni. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Trigyrha wrth fyd sydd yn llawn anniddigrwydd, yn aflonydd, ac sydd o hyd yn chwilio am y peth newydd nesaf, heb werthfawrogi yr hyn sydd. Gweddïwn dros bawb sydd mewn awdurdod, y byddant yn barchus ymwybodol o'r pwysau ar eu hysgwyddau ac yn ymddwyn yn gyfrifol dros bawb y maent yn eu gwasanaethu. Gweddïwn drostynt yn eu bywydau personol, a'r pwysau eu mae eu cyfrifoldebau yn cael ar eu perthynas a'u ceraint, ynghyd â'r pryderon a'r gofalon all neb ond hwy eu hunain eu gweld. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Helpa ni i fod yn ymwybodol o anghenion y rhai sydd o'n cwmpas, y bobl yr ydym yn eu gweld bob dydd, neu y rhai yr ydym yn cwrdd ond unwaith. Does gennym ni ddim syniad pa feichiau maent yn eu cario, neu a ydynt angen clywed gair o anogaeth a chariad gen ti na all neb ond ni ei rhoi iddynt. Yn ein holl ymwneud â'n gilydd, helpa ni i weld y gorau mewn pobl, hyd yn oed pan fo hynny'n anodd. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Cyflwynwn i ti y rhai y mae eu bywydau yn flinder a'u beichiau yn drwm, y rhai sydd wedi blino ar fywyd a'i holl ofidiau, neu sy'n cael eu llethu wrth frwydro bob dydd yn gorfforol, meddyliol neu'n ysbrydol er mwyn goroesi, neu sy'n lleddiedig gan ofid a phryder. Gweddïwn hefyd dros y rhai sydd dan faich atgofion am y gorffennol neu dan bwysau disgwyliadau gan eraill, neu sy'n ysgwyddo mwy na'u cyfran deg o gyfrifoldeb. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Derbyn o Dad, pawb a, a, a fu farw yn nhangnefedd Crist. Derbyn hwy i'th orffwysfa dragwyddol yn dy bresenoldeb di dy hun. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Yn ddiogel, yn yr orffwysfa rhoes Crist i ni, gweddïwn hyn oll yn ei enw. Amen. ddrain, unwaith am byth oedd ddigon, i ddioddau'r bicell fain. Un aberth mawr am solwedd, yr holl ystadau gyd, un Iesu croes hoeliedig, sy'n feddyg i'r holl fyd. Y mae'r Arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau. Yr ydym yn ei dyrchafu at yr Arglwydd. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw, iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd, bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad sanctaidd, hollalluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. A esgynnodd i'w orsedd nefol ar dy ddeheulaw, a thrwyddo yr wyt yn tywallt ar dy bobl dy ysbryd glân, ysbryd doethineb a deall, ysbryd cyngor a grym, ysbryd gwybodaeth ac ofn yr Arglwydd. Dathlwn genhadaeth dy eglwys, pan unodd yr ysbryd glân amryw ieithoedd yn un llais i gyhoeddi un ffydd. Felly, gyda'r llu'r angylion a holl gwmpeini'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn eu hemyn diderfyn o fawl. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd Duw, gallu hannerth. Nef a daear sy'n llawn o'th ogoniant, llawn o'th ogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r Arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr Arglwydd trwy wrando ar eiriau yr Apostol Paul. Oherwydd fe dderbynies i oddiwrth yr Arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r Arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torrodd a dweud, Hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd, hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein Hiachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymun bendigaid, ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn er cof amdanaf. Ac felly gweddïwn gyda'n gilydd. O wynfydedig Arglwydd, mewn undod â'th bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid a'm corff, gan daer ewyllysio bod yn un â thi'n wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un â thi. Cofleidiaf di â chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di oddi wrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dyro i ni dangnefedd. Diolchwch i'r Arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Ac fe weddïwn gyda'n gilydd. Arglwydd yw ffynhonnell bywyd, tywallt i'n calonnau ddyfroedd bywiol dy ras, cynydda ein ffydd, a chaniatáu ni dy wasanaethu di yng ngrym dy allu bywiol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. O am ras i garu Iesu ac i wrando ar ei lais, i roi parch i'w orchymynion ac i wneud popeth a gais. Gwylio wnaeth i'r dim i'w ddigio, gan ei fod yn un mor fwyn, gan ei fod i ni yn fugail, byddwn ninnau iddo nwyn. Y mae Iesu'n fil gwyturion, nag yw tad na mam na brawd, er ein mwyn ac yn gyfoethog, o'i wir ofedd aeth yn dlawd. Oed i ninnau erfontau, yma'n dawel ddwyn y groes, na gawn Iesu tyner drosom ddindan lawer oes. Y mae Iesu'n well na'r cyfan yn y byd ac yn y nef, ac 10,000 y mae'n rhagori dros un Saron y diwedd. Fe adnodd i galon y plentyn, a bod yno'n byw o hyd. Ar ei un i fwyth awenydd, na holl bethau gorau'r byd. A gweddïwn am fendith Duw. Bydded i'r Arglwydd eich bendithio a'ch cadw. Bydded i'r Arglwydd lewyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drugarog wrthych. Bydded i'r Arglwydd edrych arnoch yn gariadus a rhoi i chwi dangnefedd. A bendith Duw Hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.